Mus xaws pob kws pob kws poob tag no lawm. Twm muab ntshua tag no, txawj txawj muag tus cev tsaj lawm ces txawm ua pob kws, ua pob kws lawm txawm Hmoob nkees them hab ua hnyav hnyav tuaj. Tham xaus nuav dlaim pob kws nuav tes yug tug kwv xwb, puab puv tes puab teg ntsawm tes puab dlai hos yug tes yug qeeb taub tes yug kwv. Yug txawj kwv no tes pob kws txawj tag. Yug txawj ua tes lawv txawj cuag luag hab. Yog nyob noj nyob noj xwb tes tsuas tsog plab taub lawm hab. Ho yog khwv nuj nuj no tes nkeeg hab, mob dluav hab. Lub neej no tes yuav ua caag? Dle tau tej uas pob kws no los nyiam yooj yim cas. Mob cov mob tus dluav kwv ib hnub no xub kws mob tag. Tuaj txawj tau yam dab tsi, ntaus nplej kuj ntaus poog pos hlwb paag moov nplej cuag dab tsi li. Chob caj chob tuag los tab kom txawj ua yuav tau noj hab no. Yuav tsum ua, txawj ua tes luag ua luag tau noj, yus txawj ua tes yus tuag tshaib hab li tes ua. Luag ua ntau yus ua tsawg kuj tau, tsuav lam tau tej ntxiv yog lug yaim xwb kuj tau mas. Tab mas mob dluav them cov yawg. Ntsuab nub los khwv, hmo ntuj los khwv, khwv hnub nub tes mob dluav them, cov puv tes xyaa nyuas them tes puab kuj mob dluav them tab lam ua, yus tus puv tes yus khaiv tes puab lam mus ua xwb. Tab puab kuj mob yam yus hab, yus xaav no.